Аван хаклӑ куракансем, эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн паянхи хӑнамӑр чӑвашсен паллӑ ҫыравҫи Анатолий Хмыт. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ тата Афганистан вут-ҫулӑмӗ витӗр тухнӑ чӑваш салтакӗ. Сывлӑх сунатӑп, Анатолий. Сывлӑх сунатӑп. Анатолий, санӑн ҫак таранччен ҫичӗ кӗнеке пичетлесе тухнӑччӗ ӗнтӗ. Ку шӑпах та ҫӗршыв хӳтӗлевҫи кунӗ умӗн тухнӑ черетлӗ кӗнеке, саккӑрмӗш кӗнеке «Тӗлленмен тӗлӗк» ятлӑскер. Унта та эсӗ малтанхисенчи пекех паттӑрлӑх ҫинчен, вӑрҫӑ ҫинчен, хӑюлӑх ҫинчен ҫыратӑн. Пӗр шутласан, Афганистан вӑрҫи чарӑнни те ӗнтӗ 35 30 ҫул ытла, эсӗ унтан таврӑнни те 35 ҫул ытла. Пурпӗрех ҫак тема, ҫак ахӑр самана санӑн асран тухмасть пулмалла. Черетлӗ кӗнеке те ҫак темӑпах ҫырнӑскер. Тӗрӗсех, Афганистана ҫӑмӑллӑн чӗререн кӑларса пӑрахма май ҫук. Мӗншӗн тесен вӑл чунтӑра шӑранса ларнӑ. Ҫавӑнпа та кашни сывламассерен те эпир кашни ир тӑмассерен, атьсене курмассерен Афган теми Афганистанра пулнӑ шухӑшсем вӗҫсе каймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тата паянхи кун Афганистан ҫинчен хуллен-хуллен калаҫма пӑрахрӑмӑр. Мӗншӗн тесен паянхи кун тата февралӗн 15-мӗшӗ малтан день вывода войск из Афганистана тесе калаттӑмӑрччӗ. Паянхи кун ятне те улӑштарчӗҫ. Унта афганецсен сӑмахӗ пачах та ҫук. Ҫавӑнпа та Афган вӑрҫин историйӗ вӑл паянхи кун кашни салтак ҫинче, кашни салтак пурнӑҫӗнче. Ҫавӑнпа та ҫав салтаксемпе калаҫса, вӗсен шухӑшне пӗлсе, вӗсен ыйтӑвӗсене ҫутатса пама ҫак калавсенче тӑрӑшрӑм та ӗнтӗ эпӗ. Сана хӑшӗ-пӗри нумайӑшӗ тесе тӗрӗсрех пулӗ. Чӑвашсен паллӑ ҫыравҫисемпе, вӑрҫӑ витӗр тухнӑ ҫыравҫӑсемпе калӑпӑр, Леонид Агаковпа, Артемьевпа, Хусанкайпа, Талвирпа танлаштаракансем те пур. Ахӑртнех, вӑрҫӑ темине ӗненмелле ҫутатас тесен ҫакна ху куҫпа курни вӑл пӗлтерӗшлех пуль ӗнтӗ. Тӗрӗссипе каласан, эп хамӑн пӗрремӗш калавсене ҫыриччен Агаковӑн материалсене вулаттӑмччӗ, мӗнле пенине кӑтартса панисене сӑнлаттӑмччӗ леш. Каҫар та кунта халь тра-та-та-та-та тенисене ҫавсене ҫырма мантаттӑмччӗ. Ун пек хӑтланса ҫырса пӑхрӑм эп. Анчах та вулакана кӑштах кичемрех, мӗнрех, ҫавӑнпа та урӑхларах мелсем шырама пуҫларӑм. Мӗне вӑрҫа ҫутатса пама питӗ йывӑр. Ун тискерлӗхне уйрӑмах. Халӑх, халӑх умне, вулакан умне вӑл ҫав вӑхӑтрах мӗнле каламалла, тискерлӗхне кӑтартса парсассӑн вӑл литература шайӗнчен тухса ӳкет материал. А кунта литература та пулмалла, ҫав вӑхӑтрах истори чӑнлӑхӗ те. Чӑнлӑхӗ те пулмалла. Ҫавӑнпа та ҫав чиккине шыраса ӗнтӗ паянхи кунччен вот ҫакӑн патне ҫитрӗмӗр тейӗпӗр. Кунта кӗнӗ тӑватӑ повеҫ тата вунӑ ытла калав кӗнӗ. Пӑхатӑп та ячӗсенчен хӑшӗ-пӗрисем унччен те пичетленнӗ пек туйӑнать. Калӑпӑр, пӗрремӗшех пӑхас пулсан «Вилӗмсӗр кайӑк юрри» повеҫ уйрӑм кӗнекен те тухнӑччӗ пулас. «Вилӗмсӗр кайӑк юрри» вӑл уйрӑм кӗнекен тухрӗ, темиҫе хутчен пичетленсе тухрӗ, анчах та эп хам та халь ӳссе пыратӑп тейӗп ӗнтӗ. Так, мӗншӗн тесен халь те пӗр куҫпа вуласа пӑхатӑп та вӑл повеҫе ӑна мӗн ҫитменлӗхсем пур. Унта тӗслӗхрен Людмила Николаевнӑн сӑнарӗ те хавшакрах тухрӗ. Пӗр, пӗр енле кӑна курӑнатчӗ малтанхи вариантӗнче. Унсӑр пуҫне Люда сӑнарӗ. Паянхи кун Афганистан ҫинчен калаҫнӑ чухне эпир салтаксем пирки кӑна калаҫатпӑр. Люда сӑнарӗ вӑл ҫак Афганистанра хӗсметре тӑнӑ госпитальсенче ӗҫленӗ чӑваш хӗрарӑмӗсем та питӗ нумайччӗ. Вырӑс хӗрарӑмӗ ӗнтӗ вӑл пулать. Хӗрарӑм сӑнарне уҫҫӑнрах уҫса пама тӑрӑшрӑм хальхинче. Афганистан ахӑр саманинче унта чӑвашран 5600 ытла ҫын хутшӑннӑ не пӗлетпӗр эпир. Вӗсенчен вилнисем те 100 ытла, шел пулин те. Хыпарса ҫухалнисем те пур пулмалла паян кунччен те вӗсен ячӗсем ӑҫта паллӑ мар. Пирӗн, ага. Виҫӗ ача. Вот как шӑпталӑп ҫак Антӑк куҫҫуль аннеҫӗм калавра, унта Патапӑр тӑрӑхӗнчи ҫапӑҫу пырать. Унта пирӗн тыткӑна лекнӗ салтаксем хӑй вӑхӑтӗнче тушман охранисене ҫапса аркатса сутки ытла ҫапӑҫаҫҫӗ вӗсем. Склад ярса илеҫҫӗ, пирӗн посольствӑна чӗнеҫҫӗ посолсене. Анчах та вӗсене никам та илтмест. Пирӗн те кунта илтмен шел пулин те. Афганистан вӑрҫинче чӑваш батальонӗ текен ҫар уйрӑмӗ. Ҫар пайӗ те пулнӑ теҫҫӗ. Мӗн пирки сӑмах пырать? Ун пирки сахӑртех пӗлетӗн. Кӗскен каласан, 82-мӗш ҫулта пире малтан пӗрремӗш эшелонсем ячӗ Тутарстанран Хусантан карӑмӑр эпир. Унта чӑвашсем эпир пӗр 10-15-ӗнчен те хамӑр Аксу тӑрӑхӗнче, Нӑрлат тӑрӑхӗнче чӑвашсем эпир пуҫтарӑнса кайрӑмӑр. Палӑртса вара кунта Анатолий вот Тутарстанра ҫуралса ӳснӗ чӑваш. Тӗрӗсех. Унтанах салтака кайнӑ ҫапла. Ҫавӑнтах кайнӑ, мӗне ҫавӑнтан каялла таврӑнтӑм. Вӗренме килес ӗмӗт пулнӑран те Шупашкара ҫитрӗм. Вот ноябрь уйӑхӗнче кӗрхи призывран тӗрӗсех унта батальон батальонӗпе чӑвашсем килчӗҫ. Пӗррехинче пирӗн кӗпер душмансем взорвать турӗҫ те ҫӗмӗрнӗ хыҫҫӑн кӗпер урлӑ яма юрамасть, кӗпер тайӑлнӑ, тӑрать-ха вӑл, кӗпер урлӑ яма юрамасть. Хальхи колонна килет, эп чупса тухрӑм колонна умне, вырӑнчне охранӑра тӑратмӑрччӗ. Кӗпе ҫав мӗне ҫурса пӗтермен, ҫӗмӗрсе пӗтермен кӗпере сыхлаттӑмӑрччӗ. Колонна умне сиксе тухрӑм та алӑ йӑтрӑм та автомата пӑхап та Канаш, Шупашкар, Алатыр, ҫав пек мӗнсем. Пӗр пӗтӗм колоннӑсем пек кайрӗ. Ӑҫта ҫырса хунӑ вара вӗсене? Машина чӳречи умне ҫутӑран пытармалли мӗн пур кунта пирӗн. Ҫавӑнта тепӗрине ҫырса хунӑ ҫав япаласем. Пӗтӗм колоннипе мана сержант тухрӗ те вӑрҫать. Ма чармастӑн колонна тет. Эс чарса пӑх-ха терӗм. Пӗтӗм чӑваш пырать кунта терӗм. Вӗсемпе паян ҫыхӑнусем пур-и? Тус-юлташсем, тӗлпулусем, асаилӳсем? Чӑвашсемпе Чӑвашра, Тутарстанри ачасемпе пӗр паянхи кунта ҫыхӑну та пур, ҫухалман. Нумайӑшӗ хӑш-пӗр пӗр вӑхӑтра ҫухалчӗҫ, вӗсен шаль шыраса тупрӑмӑр. Салтакра чухнех эпир пӗр-пӗринпе калаҫса татӑлтӑмӑр. Пӗрремӗш пуху пирӗн 86-мӗш ҫулта Шупашкар магазин умӗнче пулчӗ. Ҫавӑнтанпа вара эпир пӗр-пӗринпе уйрӑлман та. Пӗрле пурӑнатпӑр. Шел пулин те, паянхи кун нумайӑшӗ кайса пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Ватлӑх ыйтӑвӗ теме мар, чир-чӗр халь паянхи кун. Шел пулин те. Шел пулин те, ҫавӑнпа та ҫыхӑну тытатпӑр. Тепӗр ен, халь компьютер вӑхӑчӗ килчӗ, ҫавӑнпа та интернет халь одноклассника эпир хамӑр хушӑра шӑл йӗрсе ятне улмаштарасшӑн однополчане тесе. Паҫӑр мӗне кунта атьсемпе калаҫах ҫак шел пуль. Ҫак сӑн ӳкерчӗке эпӗ ман ҫухатнӑччӗ эп ӑна, ҫук вӑл ман пулманччӗ. Халь эпӗ интернет урлӑ Казахстанри, Украинӑри ачасен шыраса тупрӑм. Юлашки халӗ пирӗн шыраса тупрӑм Горловка тӑрӑхӗнче унта вӑрҫӑ пырать халь, шел пулин те. Украинӑра. Да, Украинӑра Игорь Рыбаковне шыраса тупрӑмӑр. Вот шӑп та лӑп Игорь Рыбаков мана ҫак сӑн ӳкерчӗксене ярса пачӗ те ӗнтӗ. Санӑн пӗр пьесӑна судӑн илнӗ чыс ятлӑ пьесӑна Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн сцени ҫине кӑларнӑччӗ. Унта та ҫак Афган вӑрҫинчи тӗрлӗ пӑтӑрмахлӑ самантсем пирки каласа кӑтартать. Шел пулин те, ҫак драма сцена ҫинче нумай тытӑнса тӑмарӗ вӑл. Мӗнле шутлатӑн, мӗн сӑлтавпа-ши е ӑна куракан йышӑнсах каймарӗҫ мӗншӗн тесен йывӑр ӑна пӑхма? Сӑлтавӗ кунта ӗнтӗ чӑнах та вӑрҫӑ вӑл икӗ енлӗ. Паянхи кун та эпир афганцсемпе пуҫтарӑнса ларассан, хӑй афганцсем хушшинче те калаҫнӑ май ӗнтӗ икӗ енлӗ, ӗне икӗ сӑнар тейӗпӗр, пӗри пӗр пек калать, тепри тепӗр пек калать, тепӗр майлӑ калать. Хӑй вӑхӑтӗнче салтакран килсессӗнех аслӑ вӑрҫӑра хутшӑннӑ ветерансемпе калаҫма тиврӗ мана. Вӗсем те ҫавӑн пекехчӗ. Эп малтан калап, эпир ун патне ҫитместпӗр пуль-ха тесе шутларӑм ун чухне эпӗ. Эпир те ҫавӑн патне ҫитрӗмӗр. Вырӑссен ҫавӑн пек каларӑш пур. Кама вӑрҫӑ, кама анне. Чая была. Вӑрҫӑра тем те пулнӑ. Унта халь вот ӗнер эпир халех хамӑр юлташсемпе пӗрле служенӑ полковник ӗнтӗ вӑл пирӗн мӗн старший лейтенант ун чухне виҫҫӗмӗш рота мӗн командирӗччӗ. Унпа тӗл пулса калаҫрӑмӑр. Вӑл та калать, унта пӗриншӗн вӑл суту-илӳ, Афганистан пулнӑ, теприншӗн тусем тӑрӑх ҫапкаланса ҫӳрени пулнӑ. Пурне те пӗр майлӑ калама ҫук. Кам хӑтта мӗнле хӗсметре пулнӑ, ҫавӑнтан килнӗ унта. Ку пьесӑра та ҫав япалах унта. Тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ пьесӑна унта ҫак харкашӑва кӑтартасшӑн мар, вӑрҫӑ ҫынна мӗнле ылмаштарать тет. Тата тепӗр шухӑшӗ унта анне, иккӗшӗ те Петӗр те, Павел та анне сӑмахпа мӑнтаппӑр. Эпир халь паянхи кун та вӑл эп мӗне сутӑнчӑксене эпӗ унта хисеплесе каламастӑп. Ҫын шалти пурнӑҫне кӑтартма тӑрӑшрӑм. Паянхи ҫамрӑксем вӗсем ҫар чысӗ мӗн иккенне, паттӑрлӑх мӗн иккенне ӑнланаҫҫӗ пек туйӑнать тесе мӗнлерех шухӑшсем? Ну, тӗрлӗрен пур. Тӗрлӗ силӗ ҫынсем пур. Пӗрисем ӑнланаҫҫӗ, халь патриотизм енӗпе пирӗн унта ӗҫсем анлӑ пырать, вӑл пыраҫҫӗ, ӑнланаҫҫӗ. Ну, паллах, эпир вот хама та калап, эп патриот тесе, мӗн тесе салтак тумне тӑхӑнса кайман. Пирӗн ялта мӗнлеччӗ? Салтака кайман ар ар мар вӑл. Ҫавӑн пек. Каймалла. Ман хамӑн сӑлтавӗсем те пулнӑ, чӗрепе те пулнӑ унта нумай. Каймасса та пултарнӑ. Каймасса та пултарнӑ. Анчах та мӗне военкомата кайсассӑн мӗне Талгат прапорщик пурччӗ пирӗн. Талгат калать, ну, Тутарландия мӗн тӑван тет мана тет. Эп калап, манӑн хутсене кӑларчӗ те. Каяп терӗм салтака терӗм. Мана тише пачӗ. Мӗн тумалла? Урнӑ унта терӗ. Документсем кирлӗ мар хутсене кайса пӑрахрӑм ҫавӑнта. Ҫавӑнпа та патриотизм енӗ ӗнтӗ вӑл пурна киле тухать пуль. Ано анчах та ку вӑл шкултан кӑна килмест, ашшӗ-амӑшӗнчен нумай чухне килет. Ашшӗ-амӑшӗ мӗнле хӑйне тӗллев лартать, ывӑлне мӗнле воспитани парас тесе. Тӗслӗхрен ман ывӑл атте терӗ, эп каятӑп терӗ. Хӑй ирӗкӗпе карӗ. Ним те мӑн тӑман, вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн юлма та пултаратчӗ, мӑн тӑма та пултаратчӗ. Кайса служить туса килчӗ. Ҫавӑн пекех хамӑн шкул пирки каласан, хамӑн учениксем пирки каласассӑн, учениксем хушшинче нумайӑшӗ ҫара каясшӑн, ҫарта контрактпа юласшӑн. Ҫавӑншӑн эп вӗсене мана тур каҫартӑр та уроксен темисем пынӑ чухнех салтак теми ҫине кӗрсе кайӑпӑр, афган теми ҫине кӗрсе кайӑпӑр. Вӗсем туслӑх пирки каласа парап, вӗсене вӗсем ҫавӑнта савӑнса итлесе лараҫҫӗ. Вара ҫирӗппӗн, вот ман пичче те ҫавӑнта служить тӑвать, халеп те каясшӑн тесен пек калакансем те пур. Ҫавӑншӑн ҫав савӑнтарать. Анатолий Тавтапуҫ, эпир ӑнланнӑ тӑрӑх, ҫак кӗнекепе, паллах, асаилӳсем ярӑмӗ вӑл вӗҫленмест, тата каламалли те, ҫырмалли те, пӗлтермелли сан чунра, пуҫра, ӑсра нумай-ха. Ҫаксене пурнӑҫа кӗртме сывлӑх пултӑр. Тавтапуҫ. Ҫакӑнпа вара пирӗн паянхи тӗлпулу вӗҫленчӗ. Тепре курнӑҫиччен чипер юлӑр.